יעצט האלט מען די משנה דף כ"ב עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לוחות sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי דניאל פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. so די פריערדיגע משנה, דף י"ט עמוד ב' האט די משנה געענדיגט מיט א כלל אז א כשר בשחיטה איז פסול במליקה, אויב ס'ארבעט פאר שחיטה it's not good פאר מליקה, פארשידענע דינים כשר במליקה איז פסול ביי שחיטה. בדרך אגב גייט די משנה צוברענגען נאך הלכות וואס די צד השווה שבהן אז ס'איז כשר ביי דעם און פסול ביי די אנדערע, און די זעלבע זאך פארקערט, even though זיי האבן נישט קיין שייכות צו הלכות שחיטה, just general rules וואס האבן א oxymoron וואלט געמיינט וואלט געווען די ריכטיגע ווארט אפשר? נישט זיכער, אדער די וואגשאל, וואס? contradict. וואס איז גוט דא איז נישט גוט דא, וואס איז נישט וואס איז גוט דא איז נישט גוט דא. די משנה הייבט אן מיט די כשר'ע פייגלעך וואס מ'מעג ברענגען פאר די מזבח. די דיני מליקה apply ט ביי די פייגלעך. נאר אפן, even though ס'דא אזויפיל כשר'ע פייגלעך, צו ברענגען א קרבן קען מען נישט ברענגען קיין כפרות, מ'קען נישט ברענגען קיין chicken. די איינציגסטע צוויי וואס מ'קען ברענגען איז תור און בן יונה. now, זענען צוויי separate מינים completely. די בן די יונה איז א dove אדער א pigeon dove. דאס איז די dove. די תור איז א turtle dove, צוויי אנדערע breeds completely. אסאך מענטשן זענען זיך טועה, מען רעדט מען מיינט אז ס'איז די זעלבע פייגל נאר different stages different ages, ס'איז צוויי אנדערע breeds completely. ביי די תורים האט מען גראדע געזאגט נאר adult זקנים לאמיר עס רופן, און ביי די יונה נאר גאר יונגע בני יונה, דאס מיינט די יונגע, אבער נישט ווייל ס'איז די זעלבע, דאס איז before one years old און דאס איז נאך one years old, ס'איז צוויי אנדערע מינים, גראדע דא איז נאר פון א certain age און דא איז נאר ביז א certain age, so דאס פון דא קומט די טעות. so די תורים איז דווקא ווען זיי זענען שוין גדולים, די בני יונה נאר ווען זיי זענען קטנים. so א כשר בתורין, א זאך וואס איז כשר ביי א תור איז שוין פסול בבני יונה, כשר בבני יונה איז פסול בתורין. now ווען די תורים און בני יונה change ן ages, change ן stages, די סימן ווען מ'ווייסט אז it's in between איז די האר ארום די האלז. so middle age crisis ביי די פייגלעך איז, יונגערהייט איז די coloring זייער dull, ס'איז נישט shiny, ס'איז אזא black color, זיי ווערן עלטער ווערט עס זייער זייער shiny. די in between, די middle age, ווערט עס shiny ארום די האלז, און ס'איז נישט גוט פאר ביידע. דאס הייסט, איינמאל ס'איז שוין shiny ארום די האלז, די יונה doesn't qualify anymore, און די תור איז נאך צו יונג, so די age never works. תחילת הצהוב, ווען ס'הייבט אן change ן די color, בזה ובזה פסול, ווייל ער איז שוין מער נישט קיין קטן, און ער איז נאך נישט קיין גדול, so די תור איז פסול ווייל ער איז נאך צו יונג, די בני יונה איז פסול ווייל ער איז שוין צו אלט. תנו רבנן, תורין, ווען די תורה האט געזאגט אז די תור איז כשר, גדולים כשרים, דווקא גדולים זענען כשר, קטנים איז פסולין. ס'איז א ברייתא similar צו די משנה. בני יונה קטנים כשרים, גדולים איז פסולין. נמצא, דאס איז די main reason פארוואס די גמרא די משנה ברענגט דא צו די הלכות, כשר בתורין א גדול פסול בבני יונה, כשר בבני יונה א קטן איז פסול בתורין. יעצט א אנדערע ברייתא וואס האט געלערנט די הלכה לערנט ארויס פון די פסוק. די תורה זאגט מען זאל ברענגען די קרבנות העוף מן התורים או מן בני היונה. לערן איך ארויס, די יונים דארף זיין בני ווען זיי זענען קליין, די תורים דארפן זיין גדולים ווייל ס'שטייט נישט דארט די ווארט בני. אבער איך ווייס אבער נישט וואס וועט זיין די הלכה פון די תורים קטנים און די יונים גדולים. איז עס כשר בדיעבד אדער פסול לגמרי? so די תנא לערנט ארויס פון די פסוק זענען פסול אפילו בדיעבד. תנו רבנן, תורים מיינט גדולים ולא קטנים, די קטנים ביי א תור עט זיין פסול, שיכול איך וואלט געקענט זאגן ולא דין הוא אפשר קען מען מאכן א קל וחומר אז ס'זאל זיין כשר, כ"ב עמוד ב', ומה בני יונה שלא הוכשרו בגדולים, די בני יונה זענען נישט כשר ביי די גדולים אפילו בדיעבד. אבער מיט דעם אלעם הוכשרו בקטנים, ווייל שטייט דאך בני יונה מיינט די יונגע. אויב אזוי תורים שהוכשרו בגדולים, די תורים וואס איז אפיציעל כשר ביי די גדולים, אינו דין שהוכשרו בקטנים איז זיכער אז ביי קטנים זאלן זיי זיין כשר. תלמוד לומר שטייט אין פסוק תורים, דווקא גדולים זענען כשר ולא קטנים, די קטנים גייען נישט זיין כשר. די גמרא גייט ארויסלערנען וויאזוי לערנט מען עס ארויס פון א פסוק למעשה. אבער ביי די שטייט ווייטער בני יונה איז משמע קטנים ולא גדולים שיכול, פארוואס דארף די תורה עס ארויסשרייבן? ווייל איך וואלט געמיינט אז אפשר even אז זיי זענען יא כשר בדיעבד ווייל והלא דין הוא כ'קען מאכן א קל וחומר ומה תורים שלא הוכשרו בקטנים די תורים זענען נישט כשר ביי קטנים אבער הוכשרו בגדולים אויב אזוי שטייט דאך די ווארט תורים מיינט דאך גדולים so בני יונה שהוכשרו בקטנים ווייל שטייט די ווארט בני יונה אינו דין שהוכשרו בגדולים לבדיעבד וואלט עס געדארפט זיין כשר. תלמוד לומר שטייט פסוק בני יונה נאר די קטנים זענען כשר ביי א יונה ולא גדולים. so די תנא האט שוין באשטימט תורים מיינט גדולים נישט קיין קטנים, בני יונה מיינט קטנים נישט קיין גדולים. מאי טעמא אידא? פון ווי נעמסטו די information? אמר רבא, אויב דארפסט זאגן אז יונים גדולים זענען כשר בדיעבד, לא לישתמיט קרא ולכתוב וואלט די תורה נישט געדארפט שרייבן ערגעץ אין די תורה ווען מ'רעדט וועגן כשר'ע פייגלעך זאל איינמאל שטיין יונה, נישט קיין בני יונה, זאל איינמאל שטיין בני תורים, מען זעט קיינמאל נישט דאס. לא לישתמיט קרא ולכתוב ס'וואלט געדארפט זיין כאטשיג איין מאל מן בני התורים או מן היונה, היות די תורה האט עס קיינמאל נישט געשריבן מוז זיין אז ס'איז מעכב, תור איז דווקא תורים דווקא גדולים, יונה איז דווקא בני יונה דווקא די יונגע. פרעגט מען אימא אפשר זאל מען זאגן דווקא בני יונה דכתב להו רחמנא בני איז קטנים אין גדולים לא, אפילו בדיעבד וועט נישט ארבעטן קיין גרויסע, אבער תורים וואס שטייט נישט די ס'דארף טאקע זיין אי בעי גדולים אויב דו ווילסט קענסטו ברענגען גדולים, ליתי קען ער עס ברענגען, ואי בעי קטנים ליתי ער זאל האבן א טשויס ווי אזוי ער וויל, זאגט די גמרא דומיא דבני יונה עס דארף זיין סימילער צו בני יונה ווייל מ'שרייבט עס אלעמאל צוזאמען, מה בני יונה קטנים אין גדולים לא, איטס מענדעטארי נאר אויף דעם אופן, אף תורים גדולים אין, קטנים לא, דווקא ווי אזוי די תורה האט געשריבן. און די משנה איז געשטאנען אז די middle age crisis איז פסול. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול יהו כל התורים וכל בני היונה, אלע גרויסע פייגלעך זענען שוין מער נישט קיין קטן, once ביסט מער נישט קיין קטן, אדער וכל בני היונה וואס זענען נאכנישט געווארן א full fledged גדול, דאס הייסט די middle age included ביי each of them, כשרים זאלן אויך זיין כשר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מן התורים איז משמע א מיעוט, ולא כל התורים, מן בני היונה, ולא כל בני היונה, וואס גיי איך exclude ן? די change over, פרט לתחילת הציהוב שבזה ושבזה, שפסול אז ס'איז פסול ווייל ביי די עידזש זענען זיי שוין מער נישט קיין קטנים, זיי זענען נאכנישט קיין גדולים, און ממילא גייט עס זיין פסול. מאימתי התורים כשרים, פון ווען איז די official stage וואס תורים are acceptable? משיזהיבו ווען ס'גייט שוין ווערן אזוי ווי גאלד ארום זייער הארץ, ווען די פעדערן ווערן שוין שטערקער, זיי זעען אויס מער goldish און ממילא איז עס שוין גרעסער, דעמאלסט איז עס כשר. מאימתי בני יונה פסולין, משיצהיבו ווען זיי הייבן אן צו ווערן גאלד. נעמט אויס, איך ווייס שוין ווען די תורים איז כשר, משיזהיבו, און איך זענען כשר ביז זיי גייען שטארבן, once they hit that age, די תורים זענען כשר. איך ווייס שוין ביז ווען די בני יונה זענען כשר, ביז ס'הייבט זיך אן די ציהוב, ביז ס'הייבט אן ווערן גאלד. אבער איך דארף נאך קלאר ווערן, פון ווען קען א בני יונה ווערן כשר? ווייל דאס איז קלאר, די ערשטע שטיק צייט ווען די פייגלעך ווערן געבוירן זענען זיי ממש מיאוס, און מען קען נישט ברענגען א מיאוסע פייגל א מיאוסע קרבן פארן אייבערשטן, so when does that start? So תנא יעקב כרכא, האט יעקב כרכא נאכגעזאגט פון זיינע רעביס, מאימתי בני יונה כשרים, משיעלו, פון ווען זיי גייען מעלה זיין. וואס מיינט דאס? הוא תני לה והוא אמר לה, ער זאגט וואס דאס מיינט די following זאך, אפרוחיו יעלזו דם, ס'דא א פסוק אין איוב, די פליגלעך, די wings, פון די נשר יעלו דם גייען ארויסגעבן ארויסשפייען בלוט, so די טרייפע וואס מען טרעפט אין די פעלד גייען ארויסגעבן בלוט, so לויט דעם מיינט די ברייתא בני יונה זענען כשר משיעלו מיינט ווען ס'גייט זיך שוין איינזאפן די בלוט אינעווייניג אז אויב דו שלעפסט ארויס א פעדער איז דא בלוט דעמאלסט איז עס שוין qualified פאר א קרבן, so אימת אימת ווען ווייס איך אז דאס די בלוט איז שוין איינגעזאפט? אמר אביי מכי שמיט גדפא מיניה אז דו שלעפסט ארויס א wing ואתי דמא וועט ארויסקומען בלוט דעמאלסט ווייסטו אז ס'איז גוט. So ווייל ווען זיי זענען זייער קליין האבן זיי נאכנישט קיין פליגלעך, זיי האבן אזוי ווי הארעלעך, און דעמאלסט ווען דו שלעפסט ארויס א האר איז געשעהט גארנישט, ווען ס'ווערט שטערקער, ס'ווערט מער connected, ווערט שטערקער די פליגלעך און ס'ווערט א חלק פון די body, און אזוי ווי ווען מ'שלעפט ארויס א פיס פון עס עט עס בלוטן, ווען מ'שלעפט ארויס א פליגל at that point עט עס שוין יא ארויסגיין בלוט. האסטו א אינטערעסאנטע איין פלאץ ווי מ'זעהט א עפעס א similar זאך, די גמרא זאגט אין בבא מציעא דף צדיק ד' עמוד ב', רבי אלעזר ברבי שמעון איז נפטר געווארן, האט מען אים מורא געהאט צו באגראבן, ער איז געווען involved מיט די government, און מ'האט מורא געהאט אז מ'וועט אים אפשר נישט מכבד זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'האט אים ארויפגעלייגט דארטן אין די attic און ער איז דארט געלעגן אפאר יאר. און איז געלעגן דארט אין די attic פון די הויז פאר א לאנגע צייט. זיין גוף איז געווען אזוי פריש, זאגט די גמרא, אז ווען ס'איז ארויסגעקומען א האר, איז ארויסגעקומען בלוט מיט עס. So ממש די opposite, צום יעצט ביי די פייגלעך איז אפילו א האר איז גארנישט, נאר ווען ס'ווערט שטארק, דאס איז די סימן אז ס'איז שוין qualified פאר א קרבן, דארט זעהן מיר אז ער איז געווען אזוי פריש אפילו א האר איז ארויסגעקומען איז מיטגעקומען בלוט. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז תחילת הציהוב, ווען ס'הייבט אן צו ווערן גאלד ארום די האלז ביי ביידע איז עס פסול. בעי רב זירא. האומר הרי עלי עולה מן התורים, או מן בני יונה, ער גייט ברענגען א עולה, ער זאגט נאכנישט פון וואס, ער זאגט אדער פון א פייגל, אדער פון א תור, אדער פון א בני יונה. והביא תחילת הציהוב ושבזה ושבזה, ער ברענגט צוויי פייגלעך, ער ברענגט א תור און א בן יונה וואס ביידע זענען די middle age, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, האט ער יוצא געווען די נדר אדער נישט? די גמרא איז מסביר ביידע צדדים פון די ספק, ווען די ברייתא זאגט אז תחילת הציהוב ביי ביידע איז פסול, what's the reason? איז עס וועגן ספיקא הוי ווייל ס'איז א שאלה אויב ס'איז נאך אלץ א קטן אדער אויב זענען שוין א גדול ונפיק, און אויב אזוי דא ווען דו האסט די ספק און דו ברענגסט ביידע פון זיי ביי תחילת הציהוב איינער פון זיי גייט qualify ען פאר א קרבן איינער פון זיי איז גוט או דילמא אדער קען זיין ברי הוי it's like a different stage completely און זענען ביידע פסול נישט מספק נאר וודאי ולא נפיק ממילא קען מען נישט יוצא זיין. אמר רבא האט רבא געזאגט תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא שטייט אין די תורה ס'דא מען זאל ברענגען קרבנות פון די פייגלעך מן התורים או מן בני היונה שטייט די ווארט מן וואס איז דאס? פרט לתחילת הצעיב שבזה ושבזה שפסול ביי ביידע די אנהייב פון די מידל עידזש איז דיסקוואליפייד. אי אמרת בשלמא בריה הוי שפיר. אויב דו זאגסט אז ס'איז א סעפערעט סטעידזש און ס'איז וודאי נישט גוט, פארשטיי איך וואס די ברייתא זאגט, אז ס'איז א סעפערעט בריד פאר זיך, און ממילא ס'איז נישט גדולים און ס'איז נישט קטנים, דארף מען האבן א מיעוט אז מ'קען עס נישט ברענגען פאר די מזבח, ווייל ווען נישט די תורה וואלט עס ממעט געווען, וואלט איך געקענט זאגן אז ס'איז כשר סיי ביי די תורים און סיי ביי די בני יונה, ווייל ער הייסט נאך אלץ בן יונה, ער איז נאכנישט קיין פול פלעדזש גדול, און ער הייסט נאך אלץ, ער הייסט שוין א תור, ווייל ער איז שוין ארויס מקטנות. יעצט די תורה האט געשריבן מין מיינט ניין, איך דארף ס'זאל זיין פולי פולי אדער א גאנצן א קטן ביי בני יונה אדער א גדול ביי א תור. אלא אי אמרת ספיקא אבל אויב דו זאגסט אז ס'איז א ספק, כ'ווייס נישט אויב ס'איז א גדול אדער א קטן קומט אויס ס'קומט נישט ממעט זיין נאר א זאך וואס א מענטש וואס האט געזאגט בפירוש איך גיי ברענגען תורים אדער בפירוש בני יונה און מספק קען ער נישט ברענגען די וואס זענען די ביגינינג טשעינדזשעס איצטריך קרא למעוטי ספיקא דארף די תורה זאגן א זאך וואס ביסט נישט קלאר קענסטו נישט ברענגען יעדע זאך וואס איז א ספק קען מען נישט ברענגען. אויב איז די פראבלעם ספק, האט עס נישט קיין שייכות אויב די תורה האט עס ממעט געווען אדער נישט. איך דארף נישט קיין פסוק צו זאגן מ'קען נישט ברענגען קיין פסוק. די reason פארוואס איך קען עס, פארוואס איך קען נישט ברענגען קיין ספק, די reason איך איך קען אים נישט ברענגען איז פשוט ווייל איך ווייס נישט אויב האסט יוצא געווען מיט דעם אדער נישט. די פאקט אז די תורה שרייבט ארויס א מיעוט special פאר דעם, מיינט שוין אז אז ס'איז א barrier פאר זיך אליינס. אזוי ווי בין השמשות, א ספק יום ספק לילה. יא, מ'קען נישט יוצא זיין די מצוות הלילה, מ'קען עס נישט עסן מצות at that time ווייל קען זיין ס'איז נאכנישט יום טוב, קענסט נישט אבער קענסט שוין מער נישט ברענגען די קרבן פסח ווייל קען זיין ס'איז שוין יום טוב, so ס'איז א ספק, איך ווייס נישט ווי איך האלט, איך ווייס נישט וועלכע זמן ס'איז. איינער דערציילט א beautiful מעשה, די ר' מאטעלע די וויזשניצער רבי פון מאנסי, עלטסטע זון האט געהייסן ר' פנחס שלום, איז געווען רב אין בארא פארק, ער איז נפטר געווארן בחייו פון טאטן נאך, so ער איז געווען אין א גרויסע דילעמע, וואס איז, ער האט געוואוינט ביים זיידן די סקווערע, ר' מאטעלע איז געווען א איידעם ביים סקווערע ביים אלטן סקווערע רבי, so ר' פנחס שלום האט חתונה געהאט האט ער געוואוינט אנהייב אין סקווער, now רוב עולם שערט זיך נישט אין די ספירה ביז ערב יום טוב ממש ביז מ ט, אין סקווער איז דא א קפידה דווקא מ ח נישט מ ט, יעצט ער האט געוואוינט אין סקווער און ער האט געוואלט טון וואס די טאטע טוט, so ווען שערט מען זיך? די זיידע, סקווערע זיידע שערט זיך דווקא מ ח, און וויזשניץ דווקא מ ט, ווי קען מען יוצא זיין ביידע? איז אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע פאטענט, האט ער זיך געשוירן בין השמשות פון מ ח צו מ ט, אין סקווער איז נאך וודאי יום, מ'קען נאך דאווענען מנחה early, אין וויזשניץ איז שוין וודאי לילה, מ'קען שוין ציילן ספירה רואיגערהייט, ממילא האט ער יוצא געווען ביידע, האט ער יוצא געווען דעת שניהם, ס'איז דער ספק, מ'ווייסט נישט אבער ס'איז אמאל קען מען יא יוצא זיין ביידע. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה אז די פייגלעך בתחילת הציוב כ ג עמוד א' איז נאר פס איז נישט פסול נאר מספק און ממילא דארף מען נישט האבן קיין פסוק, און די פסוק קען זיין אז נאר א אסמכתא, כי הצטרך קרא ווען דארף מען האבן די פסוק למעוטי נרבע ונאבד א בהמה וואס מ'האט וואס האט מען געוואוינט דערמיט אדער מ'האט געדינט פאר עבודה זרה צו זאגן אז זיי זענען פסול פאר א קרבן. אז דאס איז קלאר א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט אדער מ'האט געדינט פאר עבודה זרה איז זיכער פסול פאר א קרבן, די גמרא ברענגט אבער פארוואס האט מען געדארפט האבן א special מיעוט ביי עופות, פארוואס דארף מען א special לימוד ביי עופות? ווייל סלקא דעתך אמינא, הואיל וכתיב היות שטייט ביי די בהמה כי משחתם בהם מום בם לא ירצו לכם, so די שטייט אין פסוק צוויי זאכן פסל'ן די קרבן, וועלכע צוויי? השחתה און מום. ותנא דבי רבי ישמעאל, כל מקום שנאמר השחתה אינו אלא דבר ערווה ועבודת כוכבים. so כ'לערן ארויס א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט, אדער any relationships וואס א מענטש האט געהאט מיט די בהמה, any דבר ערווה, אדער מ'האט געדינט עבודה זרה איז פסול פאר א קרבן. now, ווי ווייס איך אז די ווארט השחתה מיינט פון די עבירות? דבר ערווה, דכתיב וואס שטייט אין פסוק ביי די מבול, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. געווען פרוץ ועריות, מ'האט געוואוינט מיט יענעמ'ס פרויען, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו שטייט אין פסוק. אזוי אויך האבן זיי געוואוינט מיט בהמות, ווייל די פסוק זאגט כי השחית כל בשר, כל בשר איז מרבה אפילו מיט חיות און בהמות. עבודת כוכבים דכתיב פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל, ממילא ווייסטו די צוויי problems זענען א פראבלעם ביי any קרבן, so אדער עבודה זרה אדער א מיתה עבירות. אז די תורה האט צוגעגליכן אין די פסוק א דבר השחתה צו א מום, כי משחתם בם והם מום בם, so כל שהמום פוסל בו, יעדע קרבן וואס א מום פסל'ט, אז איינמאל ס'האט א מום קען מען עס שוין נישט ברענגן פאר די מזבח, וואס הייסט א בהמה וואס האט א מום, דבר ערווה ועבודת כוכבים פוסלין בו וועט א דבר ערווה און עבודה זרה אויך פסל'ן, אבער וכל שאין המום פוסל בו, א בריה וואס א מום איז נישט קיין פראבלעם, אין דבר ערווה ועבודת כוכבים פוסלין בו. יעצט והני עופות די פייגלעך, הואיל ולא פסיל בהו מומא, היות ס'איז נישטא קיין מום, ס'פסל'ט נישט ביי א פייגל צו פסל'ן פון א קרבן, וויאזוי ווייסטו דאמר מר ווייל צום לערנען א ברייתא תמות וזכרות בבהמה, ביי א בהמה איז דא די ס'דארף זיין דווקא א זכר און ס'זאל זיין נישט קיין מיט א פעלער, די פסוק זאגט תמים זכר יקריבנו, אבער ואין תמות וזכרות בעופות, ביי א פייגל איז נישטא די rules, חוץ אויב ס'פעלט א פיס צו ס'פעלט א גאנצע אבר דעמאלס איז עס מיאוס. אויב אזוי איינמאל מ'זאגט דבר ערב עבודת כוכבים נמי לא ליפסל בהו, קא משמע לן לאזט מיך די תורה הערן מן התורם או מן בני היונה אז די נרבע און די נעבד איז פסול אפילו ביי די קרבנות העוף on that note א גוטע וואך, thank you for listening, thank you for participating, greatly appreciated א געזונטן זומער, און באלד וואלט מען געווינטשן צוריק צו די גמרות, זאלן זיך צוריק זעצן לערנען, די בחורים, די אינגעלייט, די קינדער אין די ישיבות, אלע זאלן זיך צוריק זעצן לערנען, א געזונטן זומער, שכוח.